Toe faatalofa atu i le isi faaopoopoga o tatou tala fou mai Samoa mo lenei aso, se mai ia le faafofoga. Ua taoto le poloketi o le Faalapotopotoga o le Suavai a le atunuu i le toe fausia ai lea o se isi ona ofisa tutotonu i Vaitele e suia ai lona fale tuai lea ua silia nei ma le 20 tausaga e pei ona faamaonia mai e le Ofisa Sili o le Faalapotopotoga. Fuimaono Dominic Faatoia le Manu Tufuga Schwalker. O le galuega ua maea ona pasia e le Kapeneta ma o lona tau e $40 miliona tālā, faatasi ai ma le $10 miliona tālā a le Faalapotopotoga o le Suavai, o lona sao lea i le faatupega o le galuega. O le ata ua tusia mo le Ofisa Tutotonu fou o le Faalapotopotoga o le Suavai, ua laina tutusa ma moemitiga ma faanaunauga a le Faigamalo mai le tausaga 2021 i le tausaga 2026, ia taula'i atinae fausia i taiala e faaaogaina ai malosiaga faafouina, ina ia oo atu ai le auaunaga mo le atunuu atoa i lona tulaga atoatoa, aemaise lona ausia foi o le faamoemoega ia taugofie le auaunaga o le suavai mo le atunuu lautele. O le faamalosiau ma le luitau mai le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Tevaga Iosefu Ponifasio mo le auaunaga, ia ave la latou faataua ma le faamuamua i manaoga o le atunuu e tauala i le suavai. O le itula e 11 i le taeao i le aso 11 o le masina 11 o tausaga taitasi, na tulai faaaloalo ai le Afioga i le Sui Palemia, le Afioga Tuala Iosefo Ponifasio, ma sui o vaega au mai Niu Sila ma Ausetalia, ma fitafito le atunuu ua retire mai ma o lo o soifua e oo mai i le aso. I lalo o le uati le ogatotonu o le taulaga i Apia, e toe tomanatu ai i le 106 tausaga talu ai, ina ua ola le taua muamua o le lalolagi, na maumau ai le soifua o le 8.5 miliona o fitafita sa o latou sailia le filemu i le taua i le 1918. I faamaumauga a le Faletusi i Kalaisitete, o lo o faamauina ai le 122 o tagata Samoa na ofoina atu lo latou soifua i le taua muamua o le lalolagi. Ma o Samoa o lo o avea le falekalapo le RSA i le taulaga, faatasi ai ma le uati tele i Apia, e faamanatu ai le soifua o fitafita na maliliu i le taua. Ma o le sauniga lea sa faatautaia i lalo o le uati i le amataga o lenei vaiaso. Ua faaalia e se tamaitai pule o se tasi o supamaketi i Nuu, le supamaketi ua faaigoaina o le BJ, le tinā iā Faumuina Sami He. Ua oo atu tupulaga a le atunuu i le tulaga matautia o le fai pupula, fai i le taimi o le ao, le lē fefe ma le to'a, gaoioiga faasolitulafono e aofia ai ma le gaoi. Lea na ia faasalalauina faalauaitele ai i luga o upega tafailagi mo se fesoasoani a le atunuu, e sailia ai le keni e toaono, e aofia ai ma ni tamaitai se toalua, na agai ane i lo la faleoloa i le 7 i le taeao ina ua tatala, ma ao ai oloa mai luga o fata, ma toe agai ese ma le faleoloa e pei lava o tagata faatau masani. O oloa na nanā e se tasi o lii o lea keni, o Apatuna ma Apapisupo, a o le isi o Mitiafu. O tamaitai na tuu ai o la seevae tuai na agai ane ai, ae sui seevae fou mai i le faleoloa, faaopoopo i ai ma le toesea e laua o Fasimoli Taele. O le faanounouga o le tinā iā Faumuina e pei ona ia faailoa i le au tusitala, pe afai ae mafai e le tupulaga o le keni lenei ona agai ane i lona faleoloa e galulue ai ma aoaoina i le tulaga o le maua o le tupe mai a latou lava afu ma faatauina ai mea manaomia. O sana fesoasoani tele lea i le ituaiga soifuaga lea ua ola ai i latou. Pei foi ona silafia o le amataga o le tausaga lenei, na maua ai foi e ni mea pueata o se faleoloa i Moamoa Fou, se osofaiga a ni alii talavou se toalua ua faaaupegaina ma toesea le masini tupe a le tinā e ana le faleoloa. O le mataupu i le supamaketi lea i le afioaga o Nuu, lea ua i lima o leoleo lona sailiga e faaaogaina ai ata na pueina e mea pueata o le faleoloa. Mai lava i le Matagaluega o Leoleo, o lo o faaauau sailiiliga a le Matagaluega i se tasi o mataupu i se isi foi osofaiga faagaoi agai i le Ofisa o le Pulega o Taavale Afi i Vaitele ma toesea ai ni laisene ave taavale. Faailoa e le Sui Komisena o le Matagaluega o Leoleo, Papali'i Monalisa Tiaikete, o lo o i ai masalosaloga ma suesuega e le sa leoleo po ina ua ia tatala le faitotoa e atagia i lona tuuina o le avanoa i lona suatau e agai ai e faatino le gaoioiga. Ma o le gaoioiga na faatino na faaaluina ai se taimi umi, ona e 24 ni laisene ave taavale na lolomi e faaaogaina ai masini lava a le ofisa. Ma o se tasi foi lea o mataupu na taua e Papali'i o lo o faaauau i ai sailiiliga a le Matagaluega o Leoleo. O le faaiuga lea o nisi o tala i mea o lo o tutupu i si o tatou atunuu i Samoa. Faasoifua ia.